Batuk pada anak. Batuk merupakan anugerah dari Tuhan untuk membersihkan saluran nafas. Batuk bukan penyakit, tetapi gejala penyakit. Bila batuk terus-menerus, Moms harus memperhatikan. Pertama, banyak minum air putih. Yang kedua, minum obat pelancar batuk, bukan penekan batuk. Jika batuk terus-menerus, Moms harus bawa ke dokter anak ya, untuk mengatasi gejala penyakitnya. Salam sehat.